Halo guys, kembali lagi di acara YouTube kami, yaitu Negaruwa Official. Hari ini kami sudah kedatangan seekor tamu, ya, kita boleh bilang seekor tamu lah, kurang lebih, yang sudah viral di Negara. Pasti sudah tahu, penjual bakso. Namanya Bakso Bang Kancing. Tepuk tangan dulu. Yeay. Nih, nih, Bakso Bang Kancing. Weh, Pak Made. Ah, terima kasih, Pak Made. Kéngkén kabar, kabar? Kéngkén kabar, Pak? Sehat, Cing, sehat, Cing, sehat, sehat, sehat. Cai magaé apa jani né? Kegiatan cai? Ini maburu, maburu, Cing. Maburu apa? Nah, sebagai, ya, pelayan lah, pelayan masyarakat di bidang SLO. Nama perusahaan ini adalah PT Jiki Wilayah Bali yang bisa membersihkan SLO. Ya, nak kali listrik, mayu, Cing. Pecah lo alih. Oh. Ah, malu ke PLN, Cing, gitu. Oh, berarti harus mai malu. Mai malu, ya, tapi ada perusahaan-perusahaan lain. Ini hanya sekitar 12 perusahaan seperti ini. Nah, tapi emang sih cang laku. Iya, gitu, suba. Promosi nak bantu promosi, Cing, gitu. Sing, sing perlu promosi, cai suba menék. Lamun suba ada waké ukuran menék, cai. Oh, gitu, ya, ya, ya. Eh, Cing, waké to kéné, jaten suba ngelah usaha gedé, jaten. Kalau nu dalam hayalan né, umpama ngalih listrik di atas 4000 watt gitu, mai ya laku gitu, maksudnya. Jadi mai lakun. Oh. Ada standarnya kéngkén sa, kéngkén prosedurnya. Ada standar prosedurnya. Cing ika ngalih listrik. Heeh. Harus umpama awak ngaé restoran jani. Restoran. Kan umpama. Umpama. Cai di mana iya, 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 gitu loh. Iya, nak ucapan tuh doa loh, gini sajanya, gitu, Cing. Nah, standar. Nah. Cai restoran. Bungut waké to dingha bungut. Oh, ini. Ini ya. Waké kan ngaé apa restoran, terus membutuhkan listrik kan liu. Berarti harus mai gitu, maksudnya harus gitu. Mai malu ngalih. Terus SLO. SLO, SLO itu apa sih itu? SLO itu sertifikat. Cai bino-bino SLO, nggak ada bedik, waké sing nawang waké. SLO itu sertifikat layak operasi. To yén cing ngalih listrik harus masang instalasi malu, box MCB, saklar, ardo, nyana cang nyupe kemo ke lokasi untuk mengecek, untuk menguji kelayakan instalasi cing. Yén suba layak instalasi, langsung SLO. Baru dadi ngalih listrik ke PLN. Oh, sing ujuk-ujuk ngaé gitu sing yo. Nggak bisa, harus ada prosedurnya itu, SOP-nya ada gitu loh, Bro. Oh, iya. Jadi iya, gini, iya. Jadi dong ngomong listrik. Nah, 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 nah. Tuh, nah, apa aja, apa aja, cai ngomong, nah, ketinggal, cai nggak. Ah, ini ngomong. Kéngkén, kéngkén, nah, gede. Kéngkén apa? Ada yang mesti itu lali. Waké Galungan, Kuningan né, nah, Astungkara yo. Sebagai bangkan di Negara né, bakso bangkan né. Awak kan kelilingan né. Aduh, nyama-nyama dini mémé Déwa Ratu yo. Aduh, bek jajo-jajo lungsuran lamun cai kang ngidih kebaang cai. Kemo. Oh, yo, jajo bantal ada. Nyama dini nak kéné-kéné. Ya. Solidaritas, apa istilahnya, menghargai sesama agama itu bagus. Gitu. Waké kan jelema agama di luar Hindu, di luar Bali. Kalau ajak Bali kéné menyatu yo. Oh, gitu. Namun jajo lungsuran sing kuangan ben ngamah waké. Oh, iya, iya. Men ayu banjaran. Tapi biasa ngejot, ngejot. Artinya nak ngejot tuh biasa kemakan aja. Kelet. Hah. Cai dingha waké ngomong nak, iya, iya, iya. Selain babi, babi itu céléng. Babi céléng. Ngerti, cai? Ngerti, ngerti. Waké ngerti, waké. Taén cai ngamah céléng, cai? Taén, pepes, asal ba tiap hari ngamah céléng. Oh. Waké kondén dadi karena apa? Kondén, kondén ngelah pelinggih atau penunggu. Mani lamun suba kéto kan gampang, alo. Oh. Kalau sementara awak konsisten di agama, itu kepercayaan, bro. Mana nih? Mana waktu jadi nih? Apa sih, cai? Ada misi metakon wakéné artis. Sing sok kenal artis, artis Negara nih. Muan cai. Karena sibuk ya. Waké biasa-biasa aja, biasa-biasa. Dan kéné dang anu nih, dang viral Negara nih, bakso bangkan, bakso alu, bakso cicing. Ah, bungut cai sih gitu. Sing. Bungut cai ané ngomong gitu, waké sih gitu. Oh, men buktin. Cang mabalih di anu, bro, di anu. Wah, ini bakso. Apa cai error? Bakso Ipuan apa bakso Ibu Pik kali ya? Nah. Bangsat agak ini. Oh, baru bener, Lé. Oh, ya. Lamun masalah né bakso apa? Apa itu pesan tuh? Bakso Bealu. Bakso Bealu. Curek ngaru kuping cai. Apa sebenarnya bakso? Bakso alu tuh bakso né dagang lé. Oh, dagang lé. Lamun pakai bakso pikul. Pikul, pikul. Aduh, aduh. Lamun alu ané suba bangka-bangka, gén lamun alu nu idup sing nyak apa? Ané suba bangka. Meni idup kudiang nganggo sih mulai tuh di anu di kéné. Eh, dua kena pikiran cai yo, nyak yo maksud cing. Eh, beda, beda berita yo. Jadi orang ini dia rokok malu. Jadi, belah rokok, belah rokok. Sing, sing, sing perlu. Cai tuh bino-bino. Ngomong telah kan ini kan ada nih. Cai nak jemput cing ya. Iya, ada di sana. Rokok bareng-bareng kan nggak usah. Ini ya, cing. Apa dan ada ben, apa tuh? Di anu, di apa dan di kuah bakso itu kan mesti cawat. Saja ada sebenarnya kayak apa sekedar anu kayak isu-isu apa hoax apa-apa tuh. Sekedar dia mendagang ibaratnya loh, Jan. Cai kekedéan. Lalu kok beli buung bisa beli bakso tadi. Eh, bungut cai kekedéan nih. Oh, iya, iya. Waké bani ngedék cai nih jadinya. Ini gambar apa, Cik? Cawat. Itu gambar cawat, Kleng, nah. Lamun suba simbol kéné kan bani ngejangin. Lamun cai medagang bakso kondén misi kéné, tuh macem-macem cai. Lamun dagang bakso tuh takoné, ngelah kaos kéné apa sing? Lamun suba ngelah kaos kéné, dadi kuah misi cawet. Tapi sing saja, ya, sing saja. Saja. Wah, ada ya. Iya, iya, usah lah beli dah, iya. Wéh, wéh, nah beli ya. Eh, pang kapok nak meli tuh. Pang cepok kan cai meli bakso waké, kéto dalam hati kepaké tuh. Wis. Kéto maksud waké. Ada dagang kéné, bro. Waké ya. Sing kéto Pak Madé. Oh, iya. Cai tuh gedé-gedé, no, awas sing demen gedé cai no, gedé cai tuh kenyeman cai nak jelék. Jelék, yo. Tuh, tuh kenyang-kenyem cai tuh sepak bubut cai baru nawang asam. Oke, Bang, ya, nemu gitu aja. Nah, mencanda. Mencanda deh. Tiba sekolah lah, cai, cai inget, cai. Eh, cai inget. Gus Pida masuk di SMA barengan ajak waké tuh. Inget, cai? Cai tuh bino-bino pura-pura sing inget nih timpal nih. Sing kejadian usung. Eh, arah cai yo. Gus SMA, cai kan kelas 2, waké kelas 3 kan? Oh. Masa sing inget, cai? Bum kelo, bro. Aduh, makelo. Mabok, mabok. Kéné, kéné, kéné. Cai kan kondén ngelah sepéda lah, ya. Sepéda tuh. Oh. Cai kan nyebut kok nganu gelan. Pura-pura cai ngilih sepéda waké. Cai sing inget, cai. Oh, inget. Ah, bener, bener. Bener, cai. Cai bu suké kéné, bu sing inget. Ané sepéda besik misi ban tuh. Eh, cicing. Ané, ané sepéda, ané sepéda. Oh, dia sepéda. Oh. Oh, oké, jelas mesti lenges tuh sepéda lah, Pida. Nah, nah, wah, awan dia melihat bensin tuh. Nah, wah, cing puluhan. Nah, ini apa, dan di Negara sebenarnya iban icung yang sebenarnya. Eh, uling Gus Dé ngalih-ngalih bakso bangkang cicing itu kena nepuk-nepuk mengalih. Ajak tempék, oké, kemu kumri kon ketelaha bakso iban kon. Eh. Cuma kan mengalih lah. Eh, cing. Ingahan ya. Ya. Lamun cai ngalih-ngalih bakso bangkang, cing. Ya. Ya. Posisi ada di Jembrana. Di Jembrana. Bo. Oh. Terus desanya Desa Budeng. Desa Budeng. Itu kan, tuh pikir malu tuh, mikir dijuk kadén tuh. Nyanan kan lamun mani-manian kamu parut kena ben. Lamun cai mikirkan di daerah apa nih? Daerah kéné di Peguyangan nih. Peguyangan, sing tepuk ben. Oh, joh, joh. Ah, alih di Google Map. Tuh buat seret, nah, jani tuh bu, ada. Cai kalau pura-pura, Google Map gampang. Cai suku ngelah komputer corok kéné-kéné, syuting. Terus, terus, terus. Nih, kalau pikiran cai nu belok, no. Benar. Benar karyawan, oke. Oh, karyawan. Cai kan bos, bos, bos. Sing sempat, boy. Bos. Kalau bos, kerut. Eh, satu cara lagi ya. Oh. Eh, subscribe né waké nah. Si isu, bos, waké masih malu subscribe. Eh, cing, tinggian waké ngomong. Di Bakso Bangkang Official. Oh. Mani lamun awak sugih, ya, cai tak tundén nyampat-nyampat di Natal, nyuci-nyuci mobil, gitu maksud waké itu lah. Ben beda. Ben beda kan. Berpindah, dong menghayal pakai ajaan gitu, Din. Menghayal. Oh, gitu. Iya, menghayal. Cai nak sing nawang. Terus, maraga nawang. Apa tuh? Di pesantren. Cai udah kan di pesantren, Bang? Pesantren. Taén. Taén, oke. Nah. Nawang ya, Bu? Oh. Kéngkén, kéngkén. Ada, lanjut, lanjut. Ada di pesantren tuh. Artinya kan saya udah ada di pesantren, yo. Tapi kapa-kapa, cing kemoyo. Kapa-kapa, Pak. Apa kemoyo? Kéné ada. Awak ngenyep ningali muan cai. Mabuk gitu. Mana bagus? Nah, kadung bagus cai. Oh. Kalau beler cai. Mabuk. Setiap kéné ya, cai meli bakso ajak daso. Kuda maya cai. Sing. Sing cai maya tepitu hari telu. Nah, kanggo malu cing. Ngempon gitu. Cing, cai wake kerut no gitu. Lamun sing bahan timpal masih kéngkénan kadén. Nah, kayak ngene. Oh, nah, kéné nah awak nu sibuk né nah. Oh, gitu. Kanggo nah, awak nah ada acara nih kesep ya. Nih bukannya mengurangi rasa hormat lagi. Betul, betul. Kalau ngidé tulung ngajak nyamo-nyamo dini, apa ada nah? Peguyangan. Peguyangan. Ya, ya, ya. Tunggal subscribe. Subscribe. Bakso Bangkan Official. Official. Ngajak Negaroa Official. Oh. Tolong di-subscribe ya. Jangan lupa tekan tombol lonceng agar mendapatkan notifikasi dari setiap video-video Bakso Bangkan yang terbaru, Negara Official juga, gitu ya. Nanti kita mau ada acara collab bareng. Nanti kita masih menentukan hari-harinya dulu. Nanti ditunggu lagi video-video kami yang terbaru. Makasih, Bro. Nah, awak yang galang-galang. Nah, siap, siap, oke, ya. Makelo-makelo magesang ngenyep, makito wek, muat ningali muan cai. Nah, kita malu, nah. Oke, oke, Bro, ya. Oke. Makasih, Bro, ya. Yuk, yuk, oke, oke, oke. Yuk, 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 yuk. Oke. Ya, enak, enak, timpal bagus gini nih. Nah, makasih, nah.